abo batanzania wumva nta rukundo bafise ku barundi oya kandi si mu buzima busanzwe si muri entertainment nta rukundo bafise ku barundi Kirikou iyo collab kabugo mbuyisore courage mugabo umenye uraraba neza shaka kumenya ivya abatanzania n'abarundi azobibaze Natasha azobaza makuru Lolilo azobaza makuru FIZZO uwo muyasini sinzi ko akeneye content mugaturazi ni cyawo wa FIZZO ego wewe abavuga ati andaronsa ndamufatira reka ntiyavuze Big FIZZO reka nandike rero yuko atamushimiye mugabo kandi kindi naco eske Big FIZZO yafashije Kirikou kugira ngo Kirikou azomushimire nimba Kirikou akili yarashimira Bantu Boy Kirikou akili bamushimye kubera afise impano iyo abadafise ijya mpano Bantu Boy yari kumwikoza apana Bantu Boy niyamufasha size mu gisagara ca Bujumbura ari mu gisagara ca Bujumbura azanywe nande Kirikou big up sana kandi courage ariko ijya ndirimbo mufitaniye na Mario ube hange na musi byarantangaje kuba atarazi indirimbo ya Sabina Ibra kandi yarabaye muri Tanzania Yo, what going on my people? It's your boy MC Gundo C alongside Easy yeah. Abakunzi ba Anashia ndazineza yuko mukunda analyze yacu agiye tandukanye ariko kuri iyi ncuro ndazineza yuko mumeze neza twe tumeze neza ubona neza yuko dohemo mwuka bazima tunashimira n'Imana kuba yaturemye tumeze uko turi kose ariko ndazineza yuko ariko dukurikirana abagiye tandukanye bari mu bihugu bitandukanye ico nagusaba kugira subscribe kino kigira cuno musi ndakeneye ko tuza mu muziki izi ndakeneye ko tuza mu muziki gatoya hariho abantu sometime ubona neza yuko ku munsi wejo bariko baragaruka kuri Kirikou akili sha hari amakuru mazi imisi numva kuri Kirikou ngo agomba sohora indirimbo ari kumwe ni Mario ari kumwe na Mario mugabo Kirikou no mumenyesha yuko no mubwira ko yoshira ibirenge hasi nta murundi yakoze collabo n'abatanzania vyamwereye turatangura kuri Lolilo ivyo turamaze kubibona kandi turaza duhere kuri Lolilo Lolilo yakoze collabo kera bro n'abatanzania apana na Diamond yakoranye na TMK yakoranye na Professor J yakoranye n'abatanzania benshi ariko nawe vyigeze hama raba intambwe bateye Lolilo yageze tugende kuri Natasha yakoranye na Barnaba Natasha arakorana rya yakoze na ya Moto Band bamboso bakiririmba Barnaba barakora izo ndirimbo zabo nta na hamwe abo bose bakoranye barateye intambwe ariko abiwacu bagumye bari lock turagaruka kandi Big FIZZO yakoze collabo na Jux ibaze man urayibuka ego bro twese twari tuza ati ni banga igiye kubahiye igiye kumuduza Big FIZZO imushire ku rundi rugero ariko byarangiye byahereye Jux ari wagize iki Jux ari he uno munsi Big FIZZO ari sivyo turagaruka Sadbi akora collabo nande wa mupeta agomba garuke ngaha ninde Ibra twari tuzi bro twari tuzi ati iyi ni banga rero igiye gufuta umva ndakubwire abo batanzania wumva nta rukundo bafise ku barundi oya kandi si mu buzima busanzwe si muri entertainment nta rukundo bafise ku barundi Kirikou iyo collab kabugo mbuyisore courage mugabo umenye uraraba neza ntayizo gushikana kwe uraraba neza kubera ko urabona yuko man byagiye biganagaragara cyane bano bantu man in fact ndaguhaye bano bantu bo ngabo mugabo ikintu kimwe coco umaze kubona uzorabe umurundi akoranye n'umunyarwanda iyo banga yabirashika kure bro cyane Big FIZZO afise abanyarwanda benshi yadugije bro basharina nina aduza urazi umurundi ndatoye umurundi wenyene yakoze collabo ikamushikana kure
n'abatanzania ni Kidumu wenyene yakoze nabariya ba Lady JD nabariya ujya wundi mukobwa ntumbaze ingene yitwa Kidumu wenyene niwe muri rimfyi yakoze collabo n'abatanzania iyo collab irashika hantu ariko tuvuye kuri Kidumu ciye nibuka na Vishu Love arafise collabo na Lady J yitwa ku Gatumba ariko vyahereye he ni hiti kweri ngaha mu Burundi mugabo he jaja ngaho yagumye loko bro iri loko ngaha bro ncigituma neza yuko ikintu tugira rero bano bantu daraba nk'ubwo bupromota bwa Desa buriko buravuga ngo Kirikou ngo agiye gusora ngo indirimbo ngo na Mario ngo Kirikou n'umuririmbyi ngo akaze ego Kirikou vraiment Kirikou taguharira kurimo no arayoboye mu Burundi ibiharuro nta muririmbyi n'umwe mu Burundi ni vyiza mugabo aracari loko uzotangara iyo collabo bari kumwe na Mario ngaho bro idashikiriye aha nihe cyane bro ivyo birakunda kandi gose urabona aha nihe basi yarafashe novuga ko yafashe akarere izi maze ndire gatoye hari kirungira ngaruke ko hari kintu waruvuze yuko atarukundo ruriho ku munsi wa Vyari nari kumwe n'umuntu yaravuye muri Tanzania siko yaramaze nk'ikintu cy'imyaka ishika nk'itanu siko byarantangaje kuba atarazi indirimbo ya Sabina Ibra kandi yarabaye muri Tanzania ibaze gushikino saha wogenda ukabaza ati mu bisanzwe Vishu ko yasohoranye na Lady JD Vishu ramuze muri Tanzania akubari ati nawe tuzi Vishu wa kandi si Lady JD gusa Vishu amaze gukora na Lady JD amaze gukora na ujya mu Tanzania wa kera bakoranye ujya mu legend yitwa gute ujya baririmbanye acha ni enjoy na maisha yangu yitwa Mr Nice si mu Tanzania bro umva Kirikou ushaka kumenya ivy'abatanzania n'abarundi azobibaze Natasha azobaza makuru Lolilo azobaza makuru Fizzo nta muntu numwe siko nta none Mario uwo Vyari indirimbo yiwe kandi izo ndirimbo zabo basohora ziguma ngaha muri iyi buja none uwo Mario bavuga ejo bundi ntiyasavye Big Fizzo yuko boririmbana ariko Big Fizzo yanse kubera iki arazi neza yuko naho bayisohora yanse kubera iki akili sukuguca intege mugabo ariko ni kwanaliza mbega turaraba erega izi collabo bakoze anashare iriho kugira twanalize ikintu n'ikindi kugira ko nihagire umwana w'umurundi azotora uburyo kanaka sigo ngo agiye guha umuntu kanaka kandi tubona neza yuko n'abakuru biwe babigerageje muri ivyo bihugu kanaka nabo nyine bakubise bare yamanitse kubera ko nta mwimbo bigeze baronka Natasha yatanze amahera menshi muri Tanzania ariko ni gake akora collabo n'abatanzania collabo ya nyuma heruka ni ya indi bari kumwe na Jaiva mengo bari kumwe na Jaiva kwe aragenda bakamukorera indirimbo ya wenyene hama akitahira iki gituma neza yuko izi abanyamuziki bacu imbere yo kuvuga imbere yo gutera umunwa ngo collabo ya Mario yanaka amapire kumengo yahetse ngo collabo ya Kirikou na Mario urumva ngo izoba hit iki gituma nakubana neza yuko urumva bano bantu bacu bisaba neza yuko nabo nyene kubera ko twanashare iriho kubera amanaliza agiye atsanzwe kandi turafashanya mu bumenyi tuba dufise tukanaliza tugasubiza amaso inyuma tukaraba ati mbega abana bacu nibariko barahomba sana rero reka tubandanye kuri Kirikou gato imbere yuko turangiza kuri ibi bintu byako biravugwa Vyari ngo ntiyavuze Big Fizzo ngo muri kiganiro cha TV5 Monde ariko izina kwibarize kweri siko reka mbanze n'abantu reka nibarize na Starboy yavutse mu gitondo akora kino kiganiro siko Oscar Fashion niwe yamukuye Ngozi siko amukura Ngozi Oscar Fashion anamwigisha kuri CD Lac Tanganyika
arinda heza bro siko Mm. ari wo murihira amahera y'ishuri Bantu boy bahuye kubw'akazi man bashimye impano yiwe bashimye impano yiwe Starboy reka nibarize bano bantu kandi bashimye impano yiwe kubera ko yashitse Bujumbura kubera yashitse Bujumbura bro ntibagiye kumukura ingo bakaca bagomba izi reka nakubwiza ukuri bano bantu ko yadukurikirana abo dusangiye akazi nta muntu numwe azogomba kuzimya itara ry'uwundi atari Imana yonyene ego kwe wowe nimba ufise iyo page yiwawe ikwiza ibihumbi amajana 8 siko nimba ufise iyo mbuga yawe ikwiza ibihumbi amajana 8 mugabo ni bya bindi tuca tugaruka ngo ibitababaje umukorezi bibabaza patiri ibitababaje patiri bibabaza nagiye mbona neza yuko ku munsi weje FIZZO nani Big FIZZO yarigeze yandika ngo kubera iki kirikatanga yarigeze abyandika bro uretse yuko ari babafana ba Deus ambe ni bayasine na Starboy nabonye no musi yakoze bagiye bandika ngo ntiyashimiye ngo Steny ngo Bantu Boy none ndakwibarize kwe none yuko nani uwo muyasine sinzi ko akeneye content mugaturazi nica wa FIZZO ego wewe abavuga ati andaronsa ndamufatira reka ntiyavuze Big FIZZO reka nandike rero yuko atamushimiye hari kintu mugabo kandi kindi naco eske Big FIZZO yafashije Kiriku kugira ngo Kirika azomushimire nimba dutanga ubufasha kugira ngo tuzoshimirwe mu nyuma ubwo subufasha bro Big FIZZO nta hantu na hamwe arandika ngo kubera iki Kirika atashimiye siko ariko kubera ko mwebwe muba mukene kumva iyo amatwi yanyu kugira munyereza abantu kanaka none muri baze neza yuko Kirikou akili hari umwana w'umuntu yo muzimya izi vyahehe muri baze yuko hari umwana w'umuntu yo hava muzimya muri mwebwe muko muraturaba abo dusanzwe dusangiye akazi siwe yamuhaye izina siko kandi nagaruka kuri kino kintu ngira mvuge nimba Kirikou akili yarashimwe na Bantu Boy Kirikou akili bamushimye kubera afise impano iyo aba adafise ijya mpano Bantu Boy yari kumwikoza apana Bantu Boy niyamufasha asize mu gisagara ca Bujumbura ari mu gisagara ca Bujumbura azanywe nande Oscar Fashion ico kiganiro bagikoreze he ku Salon Vibes baduganye nabandi Oscar Fashion baduganye nabawe urazi rero iyo kesi ya Kirikou reka tuive ko iki gituma neza yuko izi santete za turabwari tubwizanye kuri abantu siko kubera ko bino bintu mwebwe mukorera kuri media kanaka nimba mugomba yuko muzoze murafata umwanya kugira mucafuze amazina y'abana bako barakora kugira ngo mumve neza yuko mwocinega abana ntibikunda abana bacu barike bakore kandi bari mu kazi gushika ino saha ndatanga amanota kwiye Kirikou akiri nta muririmbyi numwe bari muri new generation dukuyemo bakuru biwe banganya amanota duheraheza Kirikou big up sana kandi courage ariko ijya ndirimbo mufitaniye na Mario ube hange na musi numwe ariko turabakunda cyane ube hange turabakunda cyane gose na musi numwe mwakoze n'abatanzania byabereye ja bless ciao ciao